Bore da! Bore da i chi. Wel, mae'n ddiwrnod braf iawn heddiw yma. Ydy, mae'n ddiwrnod braf iawn heddiw. Mae hi'n ddydd Mawrth, um, Medi y trydydd. Mae hi ddydd Mawrth, Medi y trydydd. A dwi wedi dwad, dwi wedi dwad am dro. Mi wnes i yrru, mi wnes i yrru car yn gyntaf. Mi wnes i yrru car. Um, ro'n i yn y car am tua 20 munud. Ro'n i yn y car am tua 20 munud. Mi wnes i barcio, mi wnes i barcio yn Nant Gwynant. Mi wnes i barcio yn Nant Gwynant wrth y caffi a dwi 'di cerdded, dwi 'di cerdded o Nant Gwynant, dwi 'di cerdded o Nant Gwynant a dwi'n hanner ffordd, dwi'n hanner ffordd i Fedd Gelert. A dwi 'di stopio Dwi 'di stopio wrth y llyn yym jyst i fwynhau y llyn ac y golygfa. Dwi 'di stopio wrth y llyn i fwynhau ac i yym fwynhau yr olygfa yym am funud bach. Dach chi isio gweld? Mae yna lwybr da, mae yna lwybr da i gerdded yma. Mae yna lwybr da. Tipyn bach yn wlyb, tipyn bach yn wlyb heddiw, ond mae'n lwybr bach da a da chi'n mynd drwy'r goedwig ac um, goedwig hardd neis um, a mae o am dro bach arbennig iawn. Um, dwi wrth fy modd, dwi wrth fy modd yn dŵad yma am dro. Be da chi'n neud heddiw yma? Be da chi'n neud heddiw yma? Da chi, da chi'n clywed sŵn yr afon? Da chi'n clywed sŵn yr afon? Wel, dwi'n dilyn yr afon rwan. Dwi'n dilyn yr afon rwan. Y holl ffordd, y holl ffordd i Beddgelert. Dwi'n dilyn yr afon yr holl ffordd i Fedd Gelert. Mae mwyar duon yn tyfu ar ochr y llwybr. Mae yna lawer, lot o fwyar duon yn tyfu ar ochr y llwybr. Mae... O, mae'r un yma'n barod, mae'n barod. Barod i fwyta. Mae o'n ddu ac yn dywyll. Mae o'n ddu ac yn dywyll. A mae yna rhai coch, coch, neu pinc tywyll a coch yma. Ddim yn barod eto, ond mae rhai duon yn barod i fwyta. Mm, neis. Neis iawn. Be da chi'n neud efo mwyar duon? Be da chi'n licio neud efo mwyar duon? Da chi'n licio gwneud pwdin neu cacen mwyar duon? Neu da chi'n licio bita mwyar duon efo iogwrt neu cwstard neu hufen iâ? Dwi licio mwyar duon efo iogwrt plaen a mêl. Dwi'n licio bita mwyar duon. Efo iogwrt plaen a mêl. 2 cilomedr. 2 cilomedr arall. 2 cilomedr arall i Beddgelert. Ah, edrychwch, edrychwch, hen arwydd, hen arwydd. Tremadog, 6 milltir. Beddgelert, hanner milltir. Capel Curig, deuddeg milltir. A Cricieth, deg milltir a hanner i ffwrdd. Deg milltir a hanner i ffwrdd. Hen arwydd. O braf, o braf. Bwthyn bach gwyn ar ochr y mynydd. Bwthyn bach gwyn ar ochr. Swn i'n licio, swn i'n licio byw yn y bwthyn yna. Swn i'n licio byw yn y bwthyn yna. Braf. Mwy o fwyar duon. Mwy o fwyar duon. Swn i'n licio mwyar duon i bwdin heno. Swn i'n licio mwyar duon i bwdin heno 'ma. A dyma ni wedi cyrraedd Bedd Gelert. Dyma ni wedi cyrraedd Bedd Gelert. Amser picnic rwan a swn i licio paned o goffi. Amser picnic a swn i licio paned da o goffi. Darllenwch efo fi. Darllenwch efo fi. Yn y drydedd ganrif ar ddeg, roedd gan Llywelyn, tywysog Gogledd Cymru, blas ym Meddgelert. Un diwrnod, aeth y tywysog i hela heb Gelert, ei gi ffyddlon. Pan ddychwelodd Llywelyn, neidiodd y ci yn waed i gyd i groesawu ei feistr. Dychrynnodd y tywysog, a brysiodd i chwilio am ei fab, a chafodd crud y baban yn wag. Dillad y gwely a'r llawr yn waed i gyd yn ei ddychryn. O. Yn ei ddychryn, trywanodd y tad y ci a'i gleddyf, gan feddwl bod y ci wedi lladd ei aer. Atebwyd gwaedd farwol y ci gan gri egwan plentyn. Chwiliodd Llywelyn, a chafodd ei fab yn ddianaf. Ond yn ei ymyl gorweddai corff blaidd anferth a laddwyd gan Gelert. Dywedir tywysog, a'i galon yn llawn tristwch edifeiriol, beidio gwenu byth wedyn. Claddodd Gelert yma, ac am hynny gelwir y fan yn Bedd Gelert. A dyna chi stori Bedd Gelert. Bedd, grave, Gelert, enw'r ci. So Gelert, grave. Bedd Gelert. Gelert. Amser cerdded yn ôl rwan. Amser cerdded yn ôl rwan i Nant Gwynant. Mae o 5.3 cilomedr. 5 Sori, agor giât. 5.3 cilomedr i ffwrdd. Ffwrdd â ni. Chi'n gweld, mae yna ddau berson yn padlfyrddio. Mae yna ddau berson yn padlfyrddio ar y llyn. Swn i licio padlfyrddio heddiw. O, baswn. Swn i licio padlfyrddio ar y llyn heddiw. Dim gwynt, dim gwynt, tywydd perffaith. Tywydd perffaith.